Ikipe y'igihugu ya Argentine iyobowe na kabuhariwe Lionel Andrés Messi yongeye gutera intambwe gushaka kwisubiza igikombe cy'isi n'umwe yatwaye 2022 inongera kubaza abakunzi ba Cristiano Ronaldo na Portugal by'umwihariko batayifuriza ibyiza. Ubwo yasezaga ikipe y'igihugu y'Abasuwisi betsinze ibitego 3-1 bisabye iminota y'inyongera ya extra time. Ibitego byatsinzwe na Julian Alvarez, Lautaro Martinez ndetse na Alexis Makarista. Kuri inshuro nere Messi ntabwo yatsinze gusa yatanze umupira uvamo igitego. Argentine izahura n'Abongereza bo bari basezereye mbere gato Norvège Erling Braut Haaland betsinze 2-1 nayo bisabye iminota y'inyongera ya extra time. Abafaransa basezereye Maroc betsinze 2-0 byatsinzwe na Ousmane Dembélé ndetse na Kylian Mbappé. Rote izahura na Espagne yari yasezereye Ababiligi betsinze 2-1 n'ubundi igitego cya kabiri cyatsinzwe na umucunguzi wabo Mikel Merino. Ni ikipe y'amahirwe kuzegukana igikombe cy'isi cy'uyu mwaka. Kwa kabiri ikipe y'igihugu y'Ubufaransa izahura na Espagne, Argentine kwa gatatu ihure n'Abongereza. Usibye Portugal na Brazil zatengushye abakunzi bayo, izindi kipe enye ni zimwe mu zahabwa amahirwe yo gutwara igikombe cy'isi cy'uyu mwaka. Na kipe nimwe ku mugabane wa Afurika izabasha kugera muri kimwe cya kabiri kirangiza. Dore muri comment ubundi umbwire ni ikipe y'amahirwe kuzegukana igikombe cy'isi cya 2026 mu bisanzwe. Ni twajya na RSG Boss. Hasta la vista. Ciao ciao.